our valued pension fund members, Nico Pension would like to advise how you can go about accessing your pension benefits when needed before retirement. For members that are permanently leaving the country, the required documentation is a letter from member advising us reason for claim, withdrawal form from employer, signed and stamped, proof of permanent resident permit or citizenship of destination country, copy of national ID, copy of bank deposit slip or bank statement. Once these documents are received, we calculate benefits due to member and 40% of the total will be paid out as a once-off payment, and the remaining 60% will be paid 12 months after initial payment. This is in line with Section 69 of the Pension Act 2010. In the unfortunate event that a member has passed away, the following documentation will be required: a duly completed claim notification of death form signed and stamped by the employer, a death certificate or report from the National Registration Bureau, or certified by a medical practitioner registered with the Medical Council of Malawi, or a letter signed and stamped by a district commissioner or traditional authority from the deceased home district. The latest deceased beneficiary nomination form as per Section 71 of the Pension Act 2010. Nico, it's possible. Jane, kunako ndisimene mapanga mimi ndikachoka? Ai. Ndisimene mapanga ndikachoka. Ndakusiya ndikunyumba ndikubwera kusagula ndiwo. Bebana ma. Usandipepesi. Yes. Yes. Ma. Bring the boy, bring the boy. Pano tonse tiukaro akamabwera pano. Akamabwera? Ina? Transport. Chiwanu ndu. Yes sir. Yes. Yeah. Hey, madam, ukoma na bwera, ukoma na bwera. James! James! Tabwera, James tabwera kuno. James tabwera yosango. Ndana mene. Sabana nene ndafune maliro. Umbozi. Bani simana ndefone. Tikaraba ndi gari moto. Maliro. Ino, anakuza ndamali. Yako nali sanga, uze ndikulela bomba. Tikaraba isagari moto kuti pange. Madam, bani simana. Kuti ndata khedwera kulolezera lungukhalira kulezera kunyumba sukugona ndipo kuti lelo ukuchoka khomo kwake abwera ndi apolisi lero akakusamusa nyumba mwake. Kodi efurake ndija ineka ndumaliza 10:40 yamwe manga zinthu zondizunguza ndafuna ine ndizita komanso zoloka abwera ndi apolisi kunyumba ndibe nazo ntchito sivi kuti amuna ngati mamopa ine esivi sindimamopa ndiponso iye akafuna zoti ine ndichoke nyumba mwandibwezera utsikana wanga ndakhala naye ine amene uchayo ndipo ineyo chasansoese ndinde ndasiya nyamata ambirimbira abwino onkho osati iye uchi kodi chama zinangatiya amaziwa chimene ndamulolera kumenecha amaziwa nditaipyanga ndisuti amsoese mtendereyi akamaiya ntakukoka mabwera nkhati akulumpha moto mapazi akuwocha ndanto asoese mtendere. Usamnyuzere mamuna wanu bere. Etu ndi mamuna wanga chifukwa ndi ndi ma reasons amene makhala naye nalola miyendo yopotoka imwe yetu ndikukoti wasiviona mtirako zimene nakutuma ine basi inje mwanyuzo dale amene ndikafuneyo iwe chakwamba uzonjezo será que seja bom assim? Hi. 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 Ai. What is? Tikafuna chigura toka. Okay. What do you want to wakana drink? Ndikugula na drinks ndi. What's up, I say? Ndinofuta kwacho. Ai, exciting judge. What's your to spending money and time together. Eh. I mentioned the 2.6 million. Yeah, 2.6 million. They would be another CEO set. Ndekuti kaphatiza ndinacha ndikhamwina 4.5 million. Yeah. Millioni 1000. Yeah. Iwe ndakatenge matrix sunambe zoti chigulu pasi matrix. Okay. Bwana wali kupasa matrix. Katengeni matrix. Ati popo. Ah. Yeah. Popo. Yes, Valeta. Yes, Jim. Hey. And say. Uziwe, ndifake ngane yakuri maso azikhaba sokolo. Manifestisa? Yes. Ase, chisiru chicha. Keith. Ndo apolisi wasa. Ase. Zimeja panga se. Ba. Mission ijaro wayo wayo ase. Ya midnight ija. Serious? Le, chimenda kuita nina eh? Eh. Se. Magezi nonse anyamarosa amene amene akuvaya ku mission imene chayo. Muuzani usavayako. All right. Manifestisa? Usayerekeza kuvaya. Ndava. Iwo achamona ngadete nene fana ine munthu wopsa se. Ai, maboza chita bow kuti iwe unayo ndona. Izi wano mission iyo. Ndalizamba bow. Usayerekeza kupitako. Achaida kuti akota amafuna liwo chati mukamenye mission chendaka kuchengerere pena akota akugwira. Ikanawa. Lero se. All right. Popo basi. Se. Ine ndosiba noba. Ndaba abantu ndikamumbira shati. Ndifaka kwa shati. Umuza zose bobo, zose bobo ine khawusi ine simungavulika se. Fire. Valeta. Officer in charge. Ase, basi ndikumaenda shati. Okay, bobo. Sharp. Yeah. Hey, madam. Kaki. Yes. Roy. Dani ndamudikira nthawi ikutha ndesilingakhale kumapanga za munthu mmodzi. Yeah. We can as well work. Yeah. Malo aja ndimanena aja ndi ano. Ndi panopa sindifuna chibwana china chilichonse. Yeah. Ndati cha sindifuna chibwana china chilichonse. Yes, madam. These guys, they are coming, do or die. They are coming today. Are you ready? And akulowa kumusi uku. Roy, unafika kumusi uku. There is my truck kumusi uku, eh? Yeah. And up pali office ya zawo zimapanga zajani za finance. And bungo lijalo za ndrama zija ndrama za masunga kuti kumeneko. Then they are targeting ndrama ziti Zimenezo. zimenezo. Nde ifeyo it's obvious kuti pamapana kwadziwa bwino atha kwera mpanda atha kutani. Nde ifeyo tikwena nafeso kuti we should tikhale ma positions abwino. Yeah. Okuti akamabwera because ifeyo we are ready, they don't know that we are here. Nde whatever tikhale position yabwino kuti whatever happens kaya ndi ndani it's now shoot to kill. Because what is happening panopa zinthu Zafika palampani. professionals Yes. amakhale ngati kuti ntchito sili kudziwa kugwira ntchito kwathu. Ali pali nane funso. Ayi, tentigwire ntchito posayang'aniranso wina aliyense. Koma mwina kapena mwina bwana Valeta akozopeza kuti ali mmoma. It doesn't matter whether he's there or not. If he's there, shoot him. Yes, tionetse kudziko kunena kuti ife Hey, it timagwira doesn't ntchito matter, we yathu. don't care because what you're looking for this zigawenga zoopsa. And we know for Madam. sure kuti that Valeta is you. Chigawenga Pali chomwe chidesa Dani ndi chani? sikudziwa. Dani wachita chifukwa chani? Komano we can't keep on waiting. We can't keep on waiting. Ten, tigwira ntchito madam. Nding'amba aliyense. Ndikuti even if Valeta is there. Sinkhani. Madam, tikung'amba wina aliyense. That is what I want. Kaya mphaka akulumpha lukhazuka. Kukwapula ali olo chibwana. Tigwena kugwira ntchito. Yeah. Anthu awonjezatu apa. Tiyeni. This is too much. Tiyeni. Let's go. Tiyendera akubasa abwera tatopa. Tukira ntchito kaya. Usiku upweteka mnadzipinda kaya. Wapangalana. Aya, ndatopa, ndatopa. Ndatopa, ndatopa. To our valued pension fund members, Nico Pension would like to advise how you can go about accessing your pension benefits when needed before retirement. For members that are permanently leaving the country, the required documentation is a letter from member advising us reason for claim, withdrawal form from employer, signed and stamped, proof of permanent resident permit or citizenship of destination country, copy of national ID, copy of bank deposit slip or bank statement. Once these documents are received, we calculate benefits due to member and 40% of the total will be paid out as a once-off payment and the remaining 60% will be paid 12 months after initial payment. This is in line with Section 69 of the Pension Act 2010. In the unfortunate event that a member has passed away, the following documentation will be required. A duly completed claim notification of death form signed and stamped by the employer, a death certificate or report from the National Registration Bureau, or certified by a medical practitioner registered with the Medical Council of Malawi, or a letter signed and stamped by a district commissioner or traditional authority from the deceased home district. The latest deceased beneficiary nomination form as per Section 71 of the Pension Act 2010. Nico, it's possible. Memory, uli menzi? Ndilibe. Olobando ulibe? Yatiyanga. Mafuna makumuli ngongo? Mafuna oda? Mafuna ndimuimbire. Osampanga bisikoni bwana. Abale. Nanga ulibe mainisi bando ulibe ndoda. Abale mtu usitima ka daily daily bisco. Daily bisco AI nezima ndipilisa banyana. Kulakwa kwafusira bisco daily. AI vena bageni kazi Afrika sezi. Mesa wafunisisa ama zozo ulibe mainisi. AI boma abale. Ndoda ni basi. Dinara kwafusira zose. Ukuliba ndikuka mphakani. Manje uzilakasa phalako. Nanga ndisindikutagasa. Lukutayikira nanga pamoto phala utekera muda sili makomato. Eh? Mukana muzatoswa chasi muna ino aje muzikaphika zotekera pamutoso. Simukwakuta. Amuna masowa tosafuna zimene za nthawi ya ina amene. Oh. Amasowa mangonye zilizo seba sibora kudya. Ngati eri banja ndi kuphika. Oh banje sikuphike. Banja ndija? Ndi muntima. Amanye zimezo da. Iwe mimi ndabona kuti banja ndi muntima. Ai. Banja zanu ndizimozi zochitika zanu. Andi mungu yanke changu. Ah, uyankha banje. Nosuzikanisa ndizimo. Sazila kasa njeni nupayisana yake babeneko. Sizimane ndikuyankha apo kupanga pesa mweso mweso. Simamva ifanya ndikodino. Koma leo ndesi munazuke bwino. Sinazuke bwino njani ndikukuuza nanga. Pali satakile pamoto mukupanga zoti. Nanga mutakira ukhane ndi nditani. Ah. Kono frozi yakangano banje we? Simwana koma nanga mutu zotakira ndichita kuzira kuti ikusakayikira sakayikira. Maika poto wang'ono kaya. Inu simana kunyumba mmakutakula kuti. Mabulena muchamanalo ukuda. Ntchito yanu ndijani? Mukusiya makuta kuda ifanya cha. Mesa ndinasikana. Asikana awiri muli pakhomo pano. Awiri ndithu akuluakulu ngati osapesha maprofeta cha. Nakusangani madani zauve. Inu khomo lokhala lanu mukani koma kwecha. Ah, mesa James ntchito yake ndi James ntchito yake. James ali kutiko. Ah. James ali kutiko. Akazabwera zakwecha. Oh, inu simungakweshe. Ana masiku ano. Manja mumuono. Ana masiku ano. Muchimva kukoma tu. Muzandiuza amuna mukwakwira. Simukufuna kukwatira. Wanena ndani, wanena ndani ndakwatire. Nkhani masakaniza ma. Sindikusakanisa Nkhani zapa zophika ndi ubanja zikugwirizana. Kwati mukazione kumeneko kwati wani. Ayi, mulungu yakusakaniza kani. Zikutenge. Kwati wani muzipita kubanja. Mukaziona. Ndimafuna ndikuyankhuleni asikananga. Tapula phala. Fulani boni, fulani boni. Ana, ndimafuna ndikuuze. Ndikupaseni malangizo. Mukukula simukubwerera mbuyo. Jane, Memo, mukukula simukubwerera cha? Mbuyo. Mukunimve? Zibwana sizikuthandizana ulo pang'ono. Zimene mukupanga mukumathawa pano ulendo khalani pakhomo simukufuna kumva kuthawa mpaka atokusola amuna. Zimene mukupanga sizikuthandizani. Ndiye chomwe ndingakuwuzeni amuna mukuwaputawo angofuna akuvulevuleni basi akusiyeni. Akatero akakusiyani akunyamukanso akupita kwa ena akavulanso amenewo. Akateronso akasiyaso yonso akavulanso ena. Muvula kwa anyamatanga? Muvula kwa anyamata angati? Ana amasiku ano mukumakhala nawera m'maso kwambiri. Malo mokuti muzimva zimene makolo anu akuyankhula, mudekhe muzimvesera, mukumapanga zoma kuti ye basi. Apa mapita mukuzimva kuti chisikana kwambiri fashion. Eti? Sizikuthandizani. Maka maka iwe iwe iwe. Kuti kukuzimva kwasona matako hipi chani uli basi ndafikapo. Eh? Zikugwirizana. Ukuzitaka kuti wafikapo. Cheni sumamva mwana wanga. Sumamva chifukwa cha chani ndikamakuza. Sumamva chifukwa cha chani. Umafuna uzindikumbusa chifukwa cha chani zambi. Akupasani mimba, akupasani mimba kumakhala kuti. Akusamale ni ndani ndani. Ukufuna usone zimene ndinaona ine. Zimene ndipanga Kevin? Kevin ni ndani? Bambo yako ndiye Kevin. Bomanga ine ndi Kevin. So pano ufuna usone zimene ndipanga Kevin. Zima ndipweteka. Wamva. Zima ndipweteka zimene ndipanga Kevin. Babe. Hey. Bwanji, niwankhula ndinu. Mwankhula ndi ndani pa foni? Ndikuyankhula ndi foni. Oh. Kodi mwakwiya? Yeah, nali ndekha se. Tinapeza ufika nthawi zanji. Nanga wandifunsa ndachidefwa chani? Ukuzowa ndiwe kumene unali. Musamango kwiya atu pena pake. Talk to me. Anandiyita anatu ku polisi kuja. Ndawulika bwino bwino ndikuona phone. Bwana Roy wa polisi kuja. The CID. Yeah. Ndatati kumane. Neno okay fine ndikubwera. Office kwanga pompano pompano ne he sounded so urgent he waziziwa. So you went. I went. Nendo kuti bwanji ndakuti you know Valeta panopa paja ndi OC. You remember I told you that? Yeah. Ati Valeta panopa ndi OC. Ndezimene akupanga olo ifeyo tikulandira nawe chitonzo. Like they are under torture ndithu iwowo. Nde amangondiziwitsaso nani kuti nanenso ndizitani ndizisamala. Chifukwa twapanga china chilichonse. Nanga panda bwana. Uziwa munthu officer in charge. Can't do anything. Hey, koma amangondiziwitsa benanga si moyo utu ndofunika moyo nkamodzi tutamba. Ukudziwaso zimenezi. I know. I know. Etu, koma nensanambe ndamba kopano kwambiri. Bwanji. Iyo jeno chigawenga tu chimechicha. Ndesi chingakupangire zina zake zokuti mpaka na upezeke kuti munthu wafapo. Yeah, imazi. Amwe ndo ndinapanga kali hando. Ndepano akavute because ndi OC. Ine pena nomaganiza kuti kapena ndingoisiya limuna ntchito. What? Hey, kapena olo ndingopanga retire or something basi ndizingopita. I can just start doing business, you know. What? You want to retire? Yeah. So what would be okay retirement package package ikayoda. Basi munthu ukapanga retire panga retire. Price also retirement chanchani ziliponso zimenezo. Sama apasanda anthu kayo opanga imvi zawo kuti munakhalitsa agwira ka 50 years. So you already you can create your own retirement package. Umazo? Iyo sandisekese retirement imene ndachepera ineyomo? Yeah. How? Yeah. Bit. How is that possible? Have you ever heard the retirement policy ya Nico? No. Zimakhala bwanji? Yeah, there is a policy in the retirement. Kunikoko? Yeah. Imene ino basi umapanga ukagula that policy ndikuti amakuchosera ndalama yakoyo from your like monthly salary yako ndoti ina imapitapo to your retirement package. That sounds good. Yeah. So at least utakhala upanga retire wona poyambira. Yes, edu nanga sikuti ukatenga no ndalama yakoyo ndo ukaona zochita ngapapo kuti ukayambe business. Ndalama yake kuitenga kuti ine ndiribe ndalama. At my age kwamba upanga kusunga kuti azapanga retire muno zaka 40 or 50. Eh, ndo ngono iwe you are just 30. Topeze kali kuti uli ndi ndalama zokwanira. Edu. Ah. Ndakakhala munthu wanzeru. Ndipita komawo, musapita limodzi. Eh, ndizomangoperekezana. Ah, ndizenda ndekha. Eh? Mawa tupita uniko, iweyo ndine mawa tupita uniko. Tandigere ni drink yani. But ndiri kumwamo. I guess I'm just excited. Oh, you are excited because of this yes. Retirement package. The Nico thing. Mm. How are you doing? I won't get Don't piss me off right now. You look fine. Yes. What's the problem? And you're asking me, am I fine? Dramas one and You should have just called me. Private number. I was outside of the country. Oh, did you tell me? I think I thought I sent a message. You're always in my heart. Which girls? Oh, which girls? At the moment, you're the only one. No, let's talk about the baby first. There's no talking about the baby. Panopa, nkhani ndikasiyo court. Iwe court. Ndikukuuza chilungamo. Why? Zimene ndikakhala pa phone kuti undigulira nyumba, undigulira galimoto. I recorded that. It's a process. Oh. Nakuuza tu last time. Okay. Ngai, listen. First of all, you can't just meet me after all this time. Also, you can't greet me. No. Paumunthu Steve, paumunthu wako. Ukuzoza neyo ndili ndi mimba yako. Sukumandifufuza wekha bwa. Panopa ndikukhala kwa nzanga. No. Madya kwa nzanga imweyo. Nzanga imweyo andipange accommodate nyumba mwakwawo. No, I didn't know that. Asisunga munthu wankulu ngati ndiye ndi mimba. No. Kama zako zisina kalekale. You should have just told me. Oho, ndizikusaka neyo munthu oti ndiye ndi mimba yako ndizikusaka neyo. You know, let's talk about the baby. I'm not here for jokes. I'm not here for your lies. I will see you in court. Can I go away? Can I go away? To our valued pension fund members, Nico Pension would like to advise how you can go about accessing your pension benefits when needed before retirement. For members that are permanently leaving the country, the required documentation is a letter from member advising us reason for claim, withdrawal form from employer, signed and stamped, proof of permanent resident permit or citizenship of destination country, copy of national ID, copy of bank deposit slip or bank statement. Once these documents are received, we calculate benefits due to member and 40% of the total will be paid out as a once-off payment, and the remaining 60% will be paid 12 months after initial payment. This is in line with Section 69 of the Pension Act 2010. In the unfortunate event that a member has passed away, the following documentation will be required: a duly completed claim notification of death form signed and stamped by the employer, a death certificate or report from the National Registration Bureau, or certified by a medical practitioner registered with the Medical Council of Malawi, or a letter signed and stamped by a district commissioner or traditional authority from the deceased home district. The latest deceased beneficiary nomination form as per Section 71 of the Pension Act 2010. Nico, it's possible.